Nongni omo Uttor Maharanipur o je kisa swkang salo kok banglaimani ba je Soito Ranjan Debbarma no je kobor hinwi kok banglaimani ba baksa kobor ya hinwi kok banglaimani ba nini mungwi Sukurmoni Debbarmani mungwi kok silchajakmani abo bwswk jotwi nwng saiman, bwswk jotwi abo tabuk nwng o kokno phirokmung rinai, lukurokno nwng tamo sawi nwng tabuk nini kokno nwng phiroknai abono khe sakadi. Belai kheno hambai chini electronic media takhukno. Tini thangnai 4-5 din ni swkang media twi kaisa kahamno kobor swnam rikha hwnwi ani mung je media twi viral wngmani, abono ang tini mono ekdom clear khe lukurokno, Tripura hasteni lukurokno sanani muchungo. Kok hwnkhe mohai je kobor to thakmung kwrwi, lama kinar kunur himwi tongnai, bwsaguri kwrwi khe tongnai, oborok simi kobor ya. Hoitoba elakani report bai, elakani o Soito Ranjonni takhuk bukhukni report bai ang saka, ang saya wngya. Abo ani bektigoto ang saya, bongni takhuk bukhuk, mama, kaka, toi, pi, bwslani report bai agini tabuk porjonto 60-70-80 bosorni boyos ni report bo ang nai naikha, lukurok abo proman manai, abo ang niji bektigoto banogwi saya takhukrok. Hoitoba bongni report bai ang media o kobor hwnwi saka. Oboni bisingo tei kaisa ang joto Tripura hasteni lukurokno sana muchungo je Mongya kamini Da Ojit, Da Ojit bo obo hai wngwi amchaini lukurok bono khobor riwi bo bini je mansak bo chuba phaikha, bono belai kheno hambai. Ang bono hambai manjaknaigo, bo tini simi ya, mohai nukhungo simi ya, teibo kwrwi kwrwi nukhungo bo chubachu khai tongo, chwngbo nuk tongo. Aboni ulo jeta miyani kok, miya jeta ani mungwi je kok viral wngmani, je tatal kok viral wngmani, hoito ang sikar khaio, ang o jaga no kaijagwi phaio Yakhrai parani. Hoito ba ang Yakhrai parani o Uttor Mohano pere kaijak phaikhe ang dophani samung khaimaya diba? Ang jatini bagwi sacrifice khaimaya diba? Ang kwrwi gorib nukhungno ang chubachu rimaya tongba? Ani je phan tongsak ang khlaiwi tongo, jotono chubachu khlai tongo. Ang hoito ani mungri bo ang BJP khlaio hwnwi mobile twi je viral wngmani, obono ang srai srai khe lukurokno Tripura hasteni borokno ang sai khwnarimani. Ang thikno BJP khlaio. Tabuk Bharat borsho o India o democracy rule, jesa khainani khaimano, jesa sanani saimano, je nijini je muchungmani khlaimani. Haiphano ang chini takhuk Gojendro je ano je bo o Yakhrai parani paijak phai bo elakani sombote kunu saimaya hinwi je kok samani ang obono kichisa personal, personal boni bini thani ang kunu lenden bo kwrwi, manthai sokthai bo kwrwi, kunu kwrwi. Chwng bono agi bo chwng bai BJP tongmani, BJP khlai tongwi fishery department hoito bo nok select khe rikha bono. Fishery department ni nok khungsa select khe rikha, o nok khungsa porjonto bo kaham khe tangwi tongmaya. Bo jatini sacrifice khainani hinkhai, bo amswkno dophani samung khaina hinkhai, bini nok nahaya karwi bo o kwrwi nukhungno borok bini bak bantano rwi mankhamo. Bo tini o jaga kwrwi chukya wngwino bo kaisa o jorao ani logi tong tongma bai ang kaisa select khe rikha. Hinkhai tei bono bini nukhungo ang onyo jagar phano kaijak phai phano ang oro wngkha BJP party khlai paikha. Abo bo elakar protibasi joto khe saimano. Tophani bini nukhungo salsa nokor sudino sori hamya wng tongo. Kolenpur hospital ang no twlangwi, ang no bithi doctor bai salaiwi, ani party ni borok bai salaiwi, 15,000 porjonto baki 1 taka bini rang kwrwi, 20 taka damni botol twi thanda painani porjonto bini rang kwrwi. Abo chwng chubao, chwng chuba wngya. Chwng BJP party khai kheno, BJP jonojati khai kheno, chwng borokno chubaya, dophani bagwi thwi rimaya, dophani kok saimaya, obo kunu dino phano kunu songbidhano rule khe nukjakya. Tei kaisa bini para kwtalni bini buaijwkno porjonto nogo lengjak kwthwi simse chwng Telemor hospital horni 12:30 ni somoi tlang thango. Da Gojen aphuru ano phone khaio. Phadi buairok, ani buaijwk khoroksa mohai mohai khe thwina simsing tongsio, chwng bono bebosta ma khlainai. Logi logi no ang saichungno kebono tuya. Ang saichungno phaikha, bini kok khwnawi hospital o twlangwi akoi, chini MLA no rang sanwi akoi, 1 taka pha rang kwrwi, ang nije sanwi twi akoi, doctor khoros nari akoi, hamri twi phaio. Ang tini bono obo hai khe chubachu rwi phaio. Bo bo ani bagwi ani thani manthai sokthai kwrwi, ang bo bini thani manthai sokthai kwrwi. Hoito tabuk democracy rule, bini hamjakma bo jespan khai tongthung, ang abono bono kunu dino phano bada riya. Bo bo ano bada riya, kintu ba buini kok bai de bo bektigoto bo jaga jolio ano bo onyo jagani kaijak phaiwi bo elakar sombonde kunu saimaya hinwi sama hwnkhe, abo hwnkhe ang bektigoto wngwi, ang Sukurmoni bini buai bektigoto wngwi bono abo khai chajakya wngkha. Ang bono Tipra Motha khaito khaito abono guni kun ekdom bono bo je muchungmani bo jespan khai tongthuk, bektigoto bini thani bo manthai kwrwi, ang bo manthai kwrwi wngwi bo tangwi obo hai khe ano. Acha, tabuk je o je kobor hwnlaimani no twi khai je BJP IPFT phaimani yagulo ma chaya ma nwngya wngwi je kobor wngkha hinwi je o takhuk je o khoroksa boyaskor, o Sotyo Ranjan. Boni bagwi kok kamani, abole nwng tai BJP IPFT phaio hinwi je ma chaya ma nwngya wngo hwnle abo bobo hai kok kamo. Belai kheno hambai je 2018 ni hoite tini swk jora je rajya sorkaro jut sorkar BJP IPFT sorkar phaimani ulo tini swk jorao je running choli tongo, 37, 38 mas running choli tongo. O cholimani bisingtwi bo ma chaya ma nwngya, sorkar bono khel kwrwi, sorkar bono nasikya. Obo hai hinwi kokhono bono abo pura mitha. Bo bini bokhorogo kisa mental wngmani, bono kobor hinwi bui elakani basi borok rok report je khwnamani abo BJP IPFT sorkar phaiya sanino CPM 25 bosor chai tongphuru Ganamukti Porishod netarok bono nwng orono tongdi hwnwi porjonto 3 lakh 4 lakh nwi porjonto rikha. Bata porjonto mankha. Ang obono clear khe Tripura hasteni lukurokno sanani muchungo. Bono tabuk je rinairok, je aphuru CPM sorkar tongphuru je member chairman wng tongnairok, borokno bo norok swngwi mano, norok bongno chapra phan tang tongthu, tongdru phan wngwi tongthu, bongno borok kaham wngwi de rikha na hamya wngwi de rikha, kaham khe swng nai mano. Aboni ulo je BJP IPFT sorkar phaiwi ma chaya ma nwngya wngwi mo hai khe bipodo kwlaikha, tangnani subidar manliya, chanani sujog subidar, chubachu khaijakliya hwnwi je abo samani, abo hwnkhe hoito ba borok bongni rajnitik mileage ni bagwi borok obo hai sakana ang kha khlaio. Hoito ba borok bobo hai khe chongwi saka, abo hwnkhe norok bongni takhuk bukhuk elakar purni basi report naiwi kaham khe swng nai mano. Hambai. Wngkha. Upendra Debbarma. Nono para hwnkhe? Ani para eko motam ang o para kwtal tongmani aro sai phaikha oro ang 80, 81, 82 sono phaikha. Tam para hinmo? Omo de. Parani mung tamo ta? Rajmohan Sadhu para. Ani mo para ni bumung khai Khaijakya. Kok wngkha mo hai, kisa sal swkang je social media o je viral wngmani kaisa kok je oroni Chittaranjan je kobor wngo hwnwi, Saityaranjan je oro kobor hwnwi khwnamani ba kaham hwnwi khwnamani, abo nwng bwswk twi saiman kobor bo na kiba kobor da na kiba bo kaham da na bwtwi nwng bwswk twi saiman nwng kaisa khoroksa boyas khor wng tongwi sagari khe da do. Bo khai je ang nukmani jotoi ta. Ekta dobi dabok hai, engkhe age o arok se bai tongo. Abo jana wngkha khe abo kobor, kobor hinmani drop no tabo. Abo bibi bo atwino, bahanok buphayung bo atwino abo wng thangkha bukhuk hinwi no. Bisoro balok khna bo? Ba, bo telephone jinsi bo atwi wng phaikha ta. Hwnkhe tei abo nwng bono kobor da hinwi uansuknai na kaham da hinwi uansuknai, aboni twiwi tabuk kwbangma thwng kwrwngni thwnglaimani bisingtwi ba eba abo hai kok silcha kalai tongo, kaisano kaisa hamya, kaisano kaisa kaham wnglaui tongo. Hwnkhe abono nwng tabuk je o kobor hinlaimani ba kaham hinlaimani tei nwng tabuk nini mokol baithang nwng je nugwi tongmani, nwng bobo hai rok nugwi tong je bongni o kobor hinlaimani kok rok no nwng khe sagadi. Ekta khai bokhorok bono bongni dos wngbai kha. O dobi dabak at kaisa amtwi hai rok wngo, hwnkhe emne tong hwnkhe kaham hai bo wng tongo. Hwnkhe phwrwng phalang, mwrwng malang amtwi wng ta. Mane bwkha miling malang wngwi thango ba bokhorok miling malang thango, atomsa kok narwk maya wng thango ta, tei hai rok ta. Hwnkhe abono nwng le kobor da hinani na kaham da hinani na kiba bini bokhorok kisa short hin da hinani tamo? Ang ba tamo hin sanai abono. Abo sana thangkhe to kobor haino wngkha ta, kobor no wngkha ta. Aswk bosor wngkha borok bwsa bwtwi ni malik, nukhung gesti ni malik wng thangbai kha. Balok ya gajak ba borok hwnba. Kara kaijak kha borok? Kaijak ya gajak. Bupha bo thwikha hwnkhe, tei buma bo thwikha hwnkhe. Bupha teibo sakha. Borok tak sabai tong? Bo tabuk wngkha bai tong ta. Wngkha, sab khorni bai ya. Takhuk takhuk tam ang ba aro thangya balukha. Do, hwnkhe dadu, dadu no hambai, jora rimani bagwi, kubui tatal no saimana bagwi, nwng khoroksa rokni boyos kor wngwi abono nono khe swngmani se. Hambai. Kisa dor mano kisa bai siri bono. Maya. Buta masa theke paikha. Bo chaida tota thagra dada bwsa rw tang thang mani ya mo phai mai bahan de bo tang khai chari tang khai ta. Ang somoi khe kasai khe. Gana tongnai rok chari ya da. Tang khai chalai kha sabja sa bwsa rok khe bwsa rok. A bwsa rok bisi gosi maya hino. Auto komai no ani ani khe bahan rok tong gosi mani. Maya ang o mani khibnai khibnai simi. Chari no hino to goma ta. Au kabo simi saka ta. Buma to khuri phaina. Amo kisa horo. Ta bo to goma hino ba le ke to pa le na ni ho ke tang phagam. A tok phalai tha. Ayam bwsang ko simi si go ke. Ta mo nung ko bokra je bai ko no khai. Ni pi no khai sap cha na sa. Khai to ka phatar si ko. Ke go si ya. Bo ko to. Soito no khe charna gosiya ta. Sito BS bong kung hino tuk tong bo. Mani khi bai suri khi nai khi nang chari nai. Maru khe bong chana nai ya oto kuma songni. Dada songni kad beng kad ki sa. Ko che phan song dada. Song kad ke di chale anda ta. Hamya. Sito songwi la, ono to yamang kha, agi khe biphe no. Kung sin le tamo, bu se. Aboni. Para hwnkhe nungmo? Bera pasa kani. Oh, je Soito songni je wngkha wngmani kobor hinwi khwnamani. Onek khe borok social media o sawi tongo, kobor ya bo kaham hinwi. Phiya bo, bo kobor da kaham tabuk nokni khuktwi khe srai srai khe sai khna. Ya kobor ta. Buphuru simung bo kobor wng. Ba, balukha. Bo bahai rok kakhna. Oh, ma tong song te sikon sikon kho. Oh. Sini ano okra se. Nini boyas se bwswk khna yong tabuk? Ang tamni sai se ani boyas ang se mane. Oh. Hwnkhe abo je social media o je viral wngmani je kobor ya hinwi. Abo sothik na kobor, na sothik kobor ya? Je kobor tamo. Kobor. Abo ta thike bongni bohok kwrwi. Hwnkhe abo hai rok onek balukjak rok na? Tei hamlang ya nila. Bongni ration card rok to tong? Agi khe tongo, kaka songni ya. Abo yogo bachai tongo mile nogo thangwi. Kara kaijak kha je o kobor hinwi hinjak mani. Samna na sa bongni. Bahamjwk sono kachi nung tongnai rok. Hoito no abo ang nungo kachi. Bahamjwk no? Kaki nungo. Kaki nungo. Mai masa na bagwi. O kaki, ama kya khuri o khuri o. Nini tam kwlai bo? O je kobor wngnai ta. Abo ani kaka bwsa rok. Ni apon kaka da? Asol kaka, bani bwsa. Oh. Hwnkhe jat kobor nungjak na? Kobor. Jaga pai thabai khe phale bwkha nai rok mani. Tobo hamya. Emne agi rogo mwtai rok da khaikha na? Jokhon khaikha, soi si rok su kase mwtai khaikha. Nwng ta lukurokno je abo kobor ya hinwi kok sichalaimani, nwng tabuk lukurokno tamo sai khwnanai je nai tongnai joto lukurokno? Jini elakani khe joto kobor sai manjak si do onyo jaga ba. Ai nai hinbai no mo khai nukjak. Tamo par kwtal. Tamo aina, tamo chokmuri joto kobor sai manjak yang saka khai. Do hambai.